Kosan lo korte adim lang misan mah. Lang misan. Normally tuh jo ada apran sih nang itu mahan ke vlogging yang paklang iglo lagi nik korti lo ada bang ke rang sim phang chu lo lagi deh lang pamin nun jo Kadang. to korti than tha kodak sih tumi tuma Non nili tumi do ke amran hanging bridge lo. Tapi jo berarti boha kita lo. nili tum pini pen ni pho trekking kita mingji po ha la socheng ang long hai hui socheng kene constituency lo hedi gan cintong blok lo he ha khan luli hai hui khai up sen da daming ji pula si da ke cheng sia adimi go la he la si paklang ing lang mang tum hat nang litu bahana di kumat sela foundation ar long ki ima mate amen kumat amen pen ma bulang lon jo lasaroi bang ke kolongaroi lagi atha ka bang lo amang iglo lagi lasi aber ke ha la dong kamu kamar kolong hadak lo kipladan puke lasaroi adim bang ke tang telang dah oh konsil tung dak picnic spot si ke helam ni pia oke helam bom lo mane kim bom lo jo halai lang thang tum ta waiting shed lo rest house hadi non bang ken litum nang litum phan hanging bridge bang nang paklang idam po lang kosan lo korte adim lang misan mah Lang misan. non litum hadi la hanging bridge parik po da yang lang indot hello yo don morning tum hanging bridge daik lo yo tang tik la pu pinang rong phi rong pho bak dulang hola tum hapu rong kita matwari ko la na la tum a ko ka dolong ga velo a don ga velo la don abang ke dinglang wo yo lang tha bang bike hai hui bang ke gari ari thige pone no lang yo kita me na pukengan kita ma bang ke dami damik melo adim lang mi pigyo don marli tum lang tha joy ki hut lo putange dak hamren ben hedi dak hamren ben kai lu la ke 3 km bakse dulo hike nang hike de ta chok mate kengen bang de ta chok ba nang tum pine garia so sa pen ne bang chok sta me tuar henu ulang non mat ke oh kosan lo korte tum ho Te puelo ke ante. tuwi thang sung se je bo Se. Pulo pura. ini dakan ke dam mai tum ke pu lo yo ke dam po la se don morli tum monang li tum samai dak bang ikta la pen ke nang ju ikta me la si nang lang dun dik bom tha la pen ke ni li nang subscribe dun tha la si next video long le chitong ing nang matem mu thota lamar janong le chitong ing nang don morli tum dei ho